Indeng plikep Brazil kep karbiri sonimso ronga je long Russia Adet amuni datum tanang chetong dunji. Jakwea song NGO Robert Tiso charne bepia tumpen ke paturpi pon miskewa F Kachepate padopon pon. Bangsora je Kachepate long isi ang krakpen berta kelong dona tengki miskewa F final round ang deng. Kachepate pon jianing ve India Adet pen ang tan Russia Adet la pen Assam State pen nong nam kachit hang klong klong atumaphan special guest phapang jangalo hiaman pen miskewa F aphan aliracham nangkipa pidunjia phan kachopha tengpen nangchi tong dunji pusi bertalong lo pusi NGO Jakwea song pen pachinipon Pinpur me kidamtang karbeng long arani kitalon husitame Bollywood movie along nongnam kachi thang plup cheparjan bangphu Sakti Kapoor lunse pi Sunidhi Chauhan Ritori ba phan hang si karbeng long clear seng anglong langroy langjeng langsun haihui pirthiamoni da phan pachini pache thang jia phansi Karbeng long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Rites Inghi EM Lunsing Teron Lapen Team Karbeng long pen claim damponlo Lason sinonang keleji ingdeng plikebra sirkep karbiri sonimso ronga je long northeast ahabar angbong pen abarim nai kewa F ronga je ta isilo Ladak Jasemet Karbia Khai Lamlun Porom Puthi Pindeng Sumpot Pen Chenglok Akaprek Kaprek Ason Chipate Padopanpu Lasonapor Hut Pirthiamuni Datumta Karbita Khai Kang Thim Jutang Porom Puthi Lamlun Ingcho Pikpu Kapachi Thangji Kapachini Jia Phan Puthot Russia Adet Amuni Da Phan Sitame Chophapanlo Lasi Tim Karbeng Long Keja Anparta KCS Maipu Chandra Singh Kro Atuma phan NGO Jakwea song ningak long pen kachuro alam the pajorpon